Республика хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ырӑ пуласлӑхшӑн кашнин тӑрӑшмалла. Республика Пуҫлӑхӗ паян халӑхпа тӗл пулчӗ. Ҫӗр ҫынни акана тухрӗ. Ял хуҫалӑхӗнче чи хӗрӳ те яваплӑ тапхӑр пуҫланчӗ. Шур халатлисем ялсенче ӗҫлеме хатӗр. Чӑваш Енре Земство тухтӑрӗ программа аван пурнӑҫланать. Улатӑрсене ача-пӑча ӳнер шкулӗ кивелни, каҫалсене фельдшерпа акушер пункчӗ ҫукки. Элӗксене вара Шупашкар Сӑр автоҫула ҫутӑпа тивӗҫтерменни канӑҫ памасть. Ҫак тата ытти ыйтусемпе ҫитрӗҫ паян республика Пуҫлӑхӗ патне тӗрлӗ районта пурӑнакансем. Михаил Игнатьев кашнине тимлӗ итлерӗ, пурне те май ҫитнӗ таран пулӑшма шантарчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ халӑхпа час-часах тӗл пулать. Иртнӗ уйӑхра ҫеҫ ҫынсемпе куҫа-куҫӑн курса калаҫнӑччӗ. Хальхинче те кунта тӗрлӗ шайри ертӳҫӗ патне ҫитнӗ, анчах ҫаплипех хӑйсен ыйтӑвне тивӗҫтермелли хурав тупайманнисем килнӗ. Каҫал тӑрӑхӗнче пурӑнакан Ольга Александрова ҫамрӑксене яла хӑварас тесен вӗсене пурӑнма лайӑх майсем туса памалла тесе шутлать. Ҫулпа шыв пурри ҫеҫ ҫителӗксӗр тет вӑл. Хирти Ӗнел ялӗнче фельдшерпа акушер пункчӗ кирлине вырӑнти халӑх тахҫанах ӑнланса илнӗ. Вӑл уҫӑласса темиҫе ҫул ӗнтӗ чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ вӗсем. Хамӑр ачасене те яла хӑварас шухӑш пур, газӗ пур, шывӗсене кӗртнӗ, ҫулӗсене ӗнтӗ ял тӑрӑх асфальт ҫулех тухса кать-ха школьный программа палан ӗнтӗ. Но пирӗн урамран ӗнтӗ ҫавӑн пек ял халӑхӗ тӑрӑшнипе, вырӑнти пуҫлӑхсем пулӑшнипе ӗнтӗ твердый покрытипе хамӑра валли ҫул тытса тӑратпӑр. Вот мӗнле... Ҫамрӑксем юласшӑн-и? Хӑварасшӑн эпир вӗсене. Ҫавӑнпа илӗртесшӗн, юлччӑр ачисене валли пӑртак малашлӑх пултӑр тесе. Республика Пуҫлӑхӗ Ольга Александрова чӗринче чун хавалне ҫӗклерӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ыйтӑва татса пама шантарчӗ. Ытти хастарсемпе те яланхиллех кӑмӑллӑ калаҫрӗ Михаил Игнатьев. Ял шӑпишӗн тата ачасен малашлӑхӗшӗн пӑшӑрханнӑшӑн тав турӗ. Пурне те тимлӗ итленӗ хыҫҫӑн вырӑнти пуҫлӑхсемпе канашлас пирки пӗлтерчӗ. Ҫирӗп йышӑнусем тусан лав вырӑнтан хускалатех. Ӗмӗт пурнӑҫлантӑр тесен вара ӑна кӗтсе лармалла мар, пурин те пӗрле кар тӑрса тӑрӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫӗршывӑн тӗп прокурор ҫумӗпе те тӗл пулчӗ. Сергей Зайцевпа Михаил Игнатьев влаҫ органӗсемпе право хуралӗн ӗҫ-хӗлне тишкерчӗҫ. Ҫӗршыври тӗп прокурор ҫумӗпе республика Пуҫлӑхӗ ӗнер Муркашпа Етӗрне районӗсене ҫитсе килчӗҫ. Халӑха хумхантаракан ыйтусемпе йышӑнчӗҫ. Хӑшне-пӗрне вырӑнтах татса пачӗҫ, чылайӑшне вара тишкермелӗх пур-ха. Муниципалитетра пурӑнакансен ыйтӑвӗсене малашне видеоҫыхӑну мелӗпе те пӑхса тухӗҫ. Паянхи тӗлпулура ӗҫ укҫин парӑмне те тишкерчӗҫ. Чи пысӑк парӑм виҫи Чӑвашавтотранс предприятин. Суд малтан заводра ӗҫлекенсен умӗнче пухӑннӑ кивҫене парса татма сӗнет. Ун хыҫҫӑн ытти парӑмсене саплаштарасси пирки шутламалла. Ку ӗҫ йӗркине малашне те усӑ курма сӗнчӗ ҫӗршыври тӗп прокурор ҫумӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев халӑха хумхантаракан ыйтусене прокуратура ӗҫченӗсем пысӑк тимлӗх уйӑрса пулӑшасса шанатӑп терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Ял хуҫалӑхӗнче чи хӗрӳ те яваплӑ тапхӑр пуҫланчӗ. Кӑҫалхи ҫуркунне 310 пин гектар ҫинче ҫурхи культурӑсем акса-лартса ӗлкӗрмелле. Вӗсенчен ҫурри ытла тӗш тырӑ. Уй-хире тухакан районсем, хуҫалӑхсем кашни кун йышлансах пыраҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Патӑрьел тӑрӑхне ҫитсе килчӗ. Патӑрьелсем кӑҫал ҫуракине ытти ҫулхисенчен икӗ эрне маларах тухнӑ. Пилӗк кунта 500 ытла гектар акнӑ та ӗнтӗ. Унччен вара кӗрхи культурӑсене апатлантарнӑ, сухаланӑ, сӳреленӗ, акас ҫӗрсене вӑрлӑх йышӑнма хатӗрленӗ. Сисӗнмелле мар хӑвӑрт килчӗ. Чӑннипех те ҫураки ун валли хатӗрленнӗ. Вӑрлӑхсем, техника, сӗрмелли япаласем пӗтӗмпе ҫителӗклӗ. Кӗрхи акса хӑварнӑ культурӑсем кӑна пӗртек кӑна пӑшӑрхантараҫҫӗ ӗнтӗ. Эпир пурӗ 5500 гектар акса хӑварнӑччӗ пӗлтӗр ӗнтӗ. Вӗсене ҫӗнтерен пӑсса акас пулсассӑн та вӗсем валли пирӗн вӑрлӑхсем хатӗр. Ун пирки те пӗрре те хӑрамалли ҫуккӑ. Патӑрьел районӗнчи Исток хуҫалӑх ҫулсеренех уй-хире чи малтан тухакансенчен пӗри. Кӑҫал та ҫаплах пулчӗ. Агрофирма ӗҫченӗсем пӗр-пӗринпе ӑмӑртмалла тенӗ пек тӑрӑшаҫҫӗ. Паянхипе пиллӗкмӗш кун ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Ака-суха капла нормальный, йӗркеллӗ пырать. Ҫӗрсем типӗ. Кунта халь многолетка пулать ӗнтӗ. Ку тракторпа виҫҫӗмӗш сезон ӗҫлем. Питӗ килӗшет трактор. Хӑватлӑ хурҫӑ утсем ӗҫре аван пулӑшаҫҫӗ. Паллах, киввисене те пуҫӗпех пӑрахӑҫа кӑларман. Ҫапах та вӗсене юсаса укҫа-тенкӗ тӑкни тупӑшлӑ ӗҫлеме памасть. Ҫавӑнпа техникӑна ҫӗнетсе пырасси Патӑрьелсен тӗп тӗллевӗ. Кӑҫалхи ҫураки тӗлне районта 30 миллион тенкӗлӗх машина-трактор илме мехел ҫитернӗ. Кашни ҫулах ӗнтӗ пӗр ҫӗнӗ техника туянсах пыратпӑр. Вот кунта куратпӑр К-744 те пӗр-пӗрне ҫӗнӗ трактор ӑна пӗлтӗр илнӗччӗ. Ун ҫумне этот культиватор илтӗмӗр КБМ-15 текенни вӑл 15 метрлӑ. Ну, халь кун ак ҫак кунсенче Росагролизинг урлӑ кӗтсе тӑратпӑр тепӗр ҫакӑн пек паян-ыран ҫитмелле тепӗр трактор. Вот тоже и ҫакӑн пекех культиватор килмелле, кӗтсе тӑратпӑр. Ял хуҫалӑхӗнчи ӗҫ-пуҫ яланах ҫынран кӑна килмест ҫав. Исток хуҫалӑхра калӑпӑр йӑлтах шута илнӗ темелле. Уйсенче тӗрлӗ культурӑн ҫулсеренхи ҫаврӑнӑшне кирлӗ пек тытса пыраҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫуркунне хӑвӑрт килессе пӗлнӗ пекех ҫурхи ӗҫсене кӗске вӑхӑтра туса пӗтерес тесе пӗлтӗр кӗрхи тырӑсен лаптӑкне ӳстернӗ пулнӑ. Анчах кӗркунне шӑрӑх тӑнӑ пирки тулли те, ырашӗ те шӑтса ӳсме ӗлкӗреймен. Ахӑртнех кӗрхисен пысӑк лаптӑкне халӗ ҫӗнӗрен акма тивет. Анчах алӑ усма юрамасть. Ҫурхи кунӑн кашни саманчӗ хаклӑ. Ырми-канми ӗҫлесен йывӑрлӑха парӑнмасан ҫитӗнӳ пулатех, теҫҫӗ патӑрьелсем. Ҫамрӑксем те аван чухлаҫҫӗ ҫакна. Хӑйӗн пурнӑҫне ялпа ҫыхӑнтарас текенсем кунта йышлӑ. Ну, ман аттепе анне ӗмӗрӗпе тоже колхозра ӗҫленӗ. Ну, атте ӗмӗрӗпе ман тракторпа ҫӳренӗ. Малтан мӗн пӗчӗкрен тракторпа ҫӳренӗ. Мана пӗчӗккӗлех тракторпа ҫӳреме вӗрентнӗ. Ман урасем те ҫитместчӗ тракторпа, рульне тытса ҫӳреттӗмччӗ. Чӗмек вӗрентнӗ мана. Паллах, ӗҫлекен ҫынна хисепленинчен, унӑн тӑрӑшулӑхне кирлӗ пек хакланинчен нумай килет. Ҫавӑнпа ҫӗр ҫинче вӑй хуракансем пирки ертӳҫӗсем самантлӑха та манмаҫҫӗ. Уйсене ҫитсе икӗ хут тӳлевсӗр апат ҫитерни те, ӗҫшӗн укҫине тивӗҫлӗ пани те кӑмӑла та ҫӗклет, вӑй-хӑват та парать, шанчӑка ҫирӗплетет. Паянхи кун вот сехете пӗр 150 тенкӗ ларса пырать. Вунӑ сехет ӗҫлесен вот 1500, 2000 те нормӑне ӗҫлесе илсен 2000 тенкӗ ларса пырать. Ну, малашне вот ҫамрӑкран вот хатӗрлесе пыратпӑр механизаторсене. Ну, ҫамрӑксене вот нумайӑшӗ вот килесшӗнех мар механизаторсене, тракторсем ҫине. Ҫавӑнпа та пысӑк комплекссем пулсан, лайӑх пысӑк тракторсем пулсан, комфорт техника пулсан, паян ҫамрӑксене илсе килме пулать. Тӳлев шайне те лайӑх тӳлесен. Патӑрьелте те, республикипе илсен те пысӑк тупӑш паракан культурӑсен лаптӑкне ҫулсеренех ӳстерсе пыраҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнчи вӑтам тупӑшлӑх 10-12% пулсан, тет Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов, ҫу уҫлакан тыр-пул ҫитӗнтерсен вара вӑл 50-60 процентах ҫитме пултарать. Анчах та ҫак ҫитӗнӳ, паллах, хӑй тӗллӗн пулмасть. Чи пысӑк пӗлтерӗшли – ҫурхи ӗҫсене епле хатӗрленсе ирттерсе яни. Паянхи кун республикӑна удобренисем илсе килнӗ. Паянхи кун тивӗҫтерес енӗпе пирки 50 процентне яхӑн хуҫалӑхсенче уже, ытти складсенче пур, пилӗк оператор пирӗн, ҫав операторсенче. Топливо пирки, дизтопливо пирки калас пулсан, паянхи кун 80 процента яхӑн илсе килнӗ республикӑна. Сӗрмелли япаласем пирки калас пулсан та, вӑрлӑх пирки каласа хӑварас пулсан, 97 процента яхӑн паянхи кун кондициллӗ вӑрлӑх, ыттине ҫак ҫитес вӑхӑтра 100 процента ҫитермелле. Ака-суха пуҫламӑшӗ лайӑх. Ертӳҫӗсем те, ҫӗр ҫинче кунӗн-ҫӗрӗн тӑрӑшакансем те пӗр шухӑшлӑ. Пирӗн пӗр-пӗрин хушшинче ӑнланулӑх пур тата ҫанталӑк кӑмӑлне те хамӑр енне ҫавӑрасчӗ, теҫҫӗ ял ҫыннисем. Ҫапла пултӑр. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Валерий Резюков. Ҫитес шӑматкун Шупашкарта ял хуҫалӑх продукцине сутакан ярмӑркка уҫӑлӗ. Акмалли-лартмалли вӑрлӑх, пахча ҫимӗҫ, аш-какай тата ытти тавара тӗп хулари тӑватӑ суту-илӳ вырӑнӗнче илме май пулӗ. Ял хуҫалӑх таварне Ҫурҫӗр, Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ, Шупашкар тата Николаев урамӗнчи пасарсенче сутӗҫ. Ҫакӑн евӗр ярмӑрккасен тӗллевӗ – хула ҫыннисен ыйтӑвӗсене тивӗҫтерсе йӳнӗрех хакпа тавар туянма май туса парасси. На ярмарке будут. Ял хуҫалӑх продукцине кӑларакансен ярмӑрккӑна хутшӑнма тивӗҫлӗ хутсем хатӗрлемелле. Кашни тавар пахалӑхне сертификатпа, ӗнентерӳ хучӗпе ҫирӗплетмелле. Сутуҫӑсен вара услам тума ирӗк паракан документ тата санитари кӗнеки пулмалла. Йӑлана кӗнӗ ял хуҫалӑх продукцине сутакан ҫурхи пасарсем ҫу уйӑхӗн 12-мӗшчен ӗҫлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Валерий Резюков. Куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫни чылай ыйтӑва вӑхӑтра татса пама май парать. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсемпе тӗл пулчӗ. Михаил Игнатьев ҫамрӑксемпе уҫӑ калаҫу виҫҫӗмӗш аслӑ шкулта ирттерет. Унччен маларах вӑл педагогика университечӗн тата ял хуҫалӑх академийӗн студенчӗсемпе тӗл пулнӑччӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗн ҫамрӑк хастарӗсем наукӑра тунӑ ҫитӗнӳсемпе професси тата волонтер ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа пачӗҫ. Аслӑ шкул Шупашкарти пысӑк предприятисемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Вӗсем валли специалистсем хатӗрлет. Ҫав шутра инженери тытӑмӗ валли те. Яшсемпе хӗрсен пӗлӳ шайне ӳстерме майсем ҫителӗклӗ. Университетри лаборатори паянхи пурнӑҫ таппипе килӗшсе тӑрать. Вӑл ҫӗршыв Президенчӗн грантне те тивӗҫнӗ. Тӗлпулура ҫамрӑксене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу парассине республика аталанӑвне те тишкерчӗҫ. Студентсем те ыйтусем пачӗҫ. йышӑнчӗҫ. Нумайӑшне проектсене пурнӑҫа кӗртме грантсем парасси кӑсӑклантарчӗ. Михаил Игнатьев ҫамрӑксене малашне те ҫитӗнӳсемшӗн хавхалантарасса пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ирина Волкова, Борис Андреев. Чӑваш Енре 7 ҫул каялла ӗҫлеме пуҫланӑ «Земство тухтӑрӗ» программа аван пурнӑҫланать. Ҫак тапхӑрта вӑл пулӑшнипе республикӑри ялсене 426 тухтӑр ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Элӗк тӑрӑхне ҫеҫ 13 килнӗ. Валентина Майорова ултӑ ҫул ӗнтӗ икӗ медицина учрежденийӗнче ӗҫлет. Ҫӗмӗрлери больницӑра чылай ҫул тӑрӑшнӑскере Элӗк район сыватмӑшӗнчи реанимаци уйрӑмне хапӑлласах йышӑннӑ. 1 миллион тенке тивӗҫме унӑн 5 ҫул ҫеҫ ӗҫлемелле пулнӑ. Ҫамрӑк вара малашне те кунтах юлма шутлать. Ӗҫтешӗсемпе кӑмӑллӑ вӑл. Ку тӑрӑхра тӗпленнисем те тухтӑр пирки ырласа ҫеҫ калаҫаҫҫӗ. Сыватмӑш сӑн-сӑпачӗ ҫӗнелни, пурлӑх никӗсӗ ҫирӗпленни те хавхалантарать. Ҫӗнӗлле ӗҫлеме ҫул уҫса парать. Валентина патшалӑх уйӑрнӑ укҫапа аслӑ хӗрӗ валли хваттер туяннӑ. Владимир Алексеев та ҫак программӑпах пурӑнмалли майсене лайӑхлатнӑ. 49-ти тухтӑр ывӑлӗ валли пурӑнмалли кӗтес туяннӑ. Сӑмах май, ял тухтӑрӗ программӑна нумаях пулмасть улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫапла майпа ҫӑмӑллӑхпа халӗ алӑ ҫул тултарнисем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Владимир Алексеев та пӗр харӑс икӗ ҫӗрте тӑрӑшать. Ӗлкӗрсе пыма йывӑр мар. Кӑмӑл ҫирӗплӗхӗ тата тӑрӑшулӑх кирлӗ тет вӑл. Светлана Иванова терапевт вара чирлисене сыватмӑшра йышӑннисӗр пуҫне вӗсем патне килӗсене те кайса ҫӳрет. Ватӑсемшӗн вӑл Турӑ вырӑнӗнчех. Унсӑрӑн эпир тахҫанах леш тӗнчере пулӑттӑмӑрччӗ, тет тӑхӑр теҫетке урлӑ каҫнӑ Кӗҫӗн Тӑван ялӗнче пурӑнакан Алексей Александров. Кам мӗнле чирпе аптӑранине хут ҫине пӑхмасӑрах пӗлет тухтӑр. Пуринпе те кӑмӑллӑ калаҫать. Пуҫ ыратмаҫҫӗ? Ыратать ҫавна, пашапа пуҫлар халь выртса выртса кантӑм. А, Юлашки вӑхӑтра ял халӑхне юн пусӑмӗ виҫерен ытлашши ӳсни, сахӑр чирӗ, сыпӑ ыратни нушалантарать иккен. Кунта тӗпленнисен сывлӑхне Элӗк район сыватмӑшӗнче тӑрӑшакансем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ӑшӑ сӑмахпа та сыватма манмаҫҫӗ. Унччен Элӗкре тухтӑр ҫитменни пысӑк чӑрмав кӳнӗ пулсан, халӗ лару-тӑру ырӑ енне улшӑнни палӑрать. Пӗтӗмӗшле илсен, программа пулӑшнипе ҫивӗч ыйтӑва туллин татса панӑ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова. Хӗрарӑмсем ача ҫуратнӑ хыҫҫӑн 3 ҫулччен килте ларнӑ вӑхӑтра урӑх профессие ала илме е пӗлӗве малалла ӳстерме пултараҫҫӗ. Ҫакӑ республикӑра ача ҫитӗнтерекен амӑшӗсене пулӑшу паракан программӑпа пурнӑҫланать. Декретра ларакансем мӗнле ал ӗҫне вӗренме пултарнипе манӑн ӗҫтешсем паллаштараҫҫӗ. Паян ӗҫ пасарӗнче апат пӗҫерекен, ҫӳҫ касакан, чӗрнене илем кӗртекен, халӑхпа ӗҫлекен, компьютер графикипе тимлекен, ҫӗлекен тата ытти те кирлӗ. Республикӑри халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центртан янипе кӑҫал 24 енӗпе пӗлӳ илме пулать. Ҫакӑнпа пепке ҫуратнӑ хыҫҫӑн ача 3 ҫул тултариччен килте ларакан хӗрарӑмсем усӑ курма пултараҫҫӗ. Шупашкар хулинче ҫак енпе 141-ӗн пӗлӳ илееҫҫӗ. Ку программӑпа усӑ куракансене стипенди те тӳлеҫҫӗ. Вӗсене «Аспект» вӗрентӳ центрӗ йышӑнать. Женщины, находящихся в отпуске. Ача пӑхса килте канакан хӗрарӑмсен вырӑнти халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центра килсе хӑйсене килӗшекен профессие суйласа илмелле. Унтан вӗренме яни ҫинчен ӗнентерекен хут илсе пӗлӳ паракан пӗрлешӗве каймалла. Калӑпӑр, ҫӳҫ касас ӑсталӑха вӗренес тесен 5 уйӑх ҫӳремелле пулӗ. Анастасия Лаврентьева ача ҫуратиччен бухгалтера вӗренсе тухнӑ. Халӗ вӑл парикмахер пулас ӗмӗтпе «Аспект» пӗрлешӗве килет. Амӑшӗ те унӑн ҫӳҫ касать, ҫывӑх вӑхӑтра пенсие кайма хатӗрленет. Хӗрӗ шӑпах ун вырӑнне йышӑнасшӑн. Чӗрнепе ӗҫлекенсен сахалтарах вӗренмелле. Вӗренӳ тапхӑрӗ хӑш профессие суйласа илнинчен килет. Пӗлӳ урокӗсем «Аспект» центрта вӑтамран 2 уйӑха тӑсӑлаҫҫӗ. Тӳлевсӗрех йышӑнаҫҫӗ унта. Малтан вӑл е ку ӗҫ пирки каласа кӑтартаҫҫӗ, кайран практика пуҫланать. Вӗренмелли ӗҫ вырӑнӗпе хатӗрсем пирки те пӑшӑрханмалла мар, йӑлтах пур. Кунта канмалли кунсемсӗр пуҫне кашни кун ирхине 8 сехетрен пуҫласа 20 сехетчен алӑксем уҫӑ. Шупашкарта пурӑнакан Раиса Манешевна кунта час-час курма пулать. «Аспектра» пӗлӳ илекенсем патне вӑл кӗрлӗ-ҫурлӑ ҫӳҫ кастарма ҫӳрет. Эпӗ кунта пӗр 10 ҫул ытла ҫӳретӗп. Кӗркунне, ҫуркунне. Кӗркунне ялтан килсен, ҫуркунне яла кайиччен. Ялта вӑхӑт ҫук кунта тума. Мана питӗ килӗшет. Хӗрсем питӗ лайӑх йышӑнаҫҫӗ. Хыснаран уйӑрнӑ укҫапа кӑҫал Чӑваш Енре пӗтӗмпе 440 ҫамрӑк хӗрарӑм ҫӗнӗ профессие алла илеет е пӗлӗвне малалла ӳстереет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Алексеева, Андрей Шоклев. Чӑваш Енре пиллӗкмӗш хут «Ҫӗнтерӳ ялавӗн хуралӗ» акци пуҫланчӗ. Хисеплӗ хуралта тӑрса ҫӗршыври шкул ачисем вӑрҫӑ паттӑрӗсене, ҫапӑҫура пуҫ хунӑ салтаксене сума сӑваҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫӗнтерӳ паллине кадетсемпе ҫамрӑк армеецсене тыттарчӗҫ. Юнармейцы Чувашской Республики на торжественное мероприятие, посвященное открытию всероссийской акции «Часовое знамени Победы», построены полковник Чехов. Здравия товарищи юнармейцы! Ҫӗнтерӳ ялавӗн копине йӑлана кӗнӗ йӗркепе кадетсем вӑрҫӑ ветеранӗн аллинчен илеҫҫӗ. Ӑна вӗсем хӑйсем вӗренекен шкула илсе кайӗҫ. Вӑрҫӑра пуҫ хунисене асӑнса хурал тӑрӗҫ. Малалла ытти вӗренӳ учрежденийӗсене парӗҫ. Ачасем ҫав ялава хӑй аллине илнӗ чухне сисетпӗр, ӑнланаҫҫӗ вӗсем ҫав асаттесем мӗнле пысӑк ҫӗнтерӳре мӗн чухлӗ юн тӑкнине, мӗн чухлӗ паттӑрлӑх кӑтартнине ҫав мӑнукӗсем хӑйсен асаттесенчен тӗслӗхне илни вӑл курӑнать. Акци пӗр уйӑха яхӑн пырӗ. Паянхи куна пурӑнса ҫитнӗ ветерансемшӗн ҫамрӑк ӑру историне хисеплени, вӗсем аслисен паттӑрлӑхӗ пирки манманни ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Хакӗпе пахалӑхӗ пӗр тӗвӗре. Шупашкарти тумтир ярмӑрккинчи ҫӗнӗлӗхсемпе пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Ҫуркуннепе килӗшӳллӗ капӑр пулма куҫа илӗртекен тӗрлӗ тӗслӗ тумтир кирлӗ. Ермак лавкка иртен-ҫӳрене ӑмсанмалӑх хаклӑ ҫынсене савӑнтармалӑх илемлӗ ҫи-пуҫ туянма сӗнет. Более 5000 наименований. Кунта пирӗн 5000 тӗрлӗ куртка, ветровка, пальто тата плащ. Йӳнӗлӗхне кура мар пахалӑхӗпе те аван. Мӗншӗн тесен вӗсене Раҫҫейрех ҫӗлеттереҫҫӗ. Эпӗ пӗрремӗш хут кунта. Мана магазин килӗшрӗ. Остановкӑран инҫе мар. Хакӗсем те лайӑх, курткисем те лайӑх. Эпӗ паян туянтӑм ҫуркунне тӑхӑнмалли, ҫуркунне-кӗркунне тӑхӑнмалли куртка. Арҫынсем валли те суйламалӑх тумтир пур. Лавкка ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен ӗҫлет. Канмалли кунсенче 18 сехетчен. Ермак сӗнекен ҫи-пуҫа Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи 49-мӗш ҫуртра туянма пулать.